Норуот суруйааччыта Амма Аччыгыйа Тоҕус төгүл тоҕо айымньытын дьоруойдара бу күһүн бырайыак чэрчитинэн мас уустарын күрэҕэр чочуллан, айыллан тахсыбыттар. Билигин кинилэр сиэр-майгы туһунан санатар, Амма Аччыгыйын күннэтэ ааттатар оскуола сорҕото буолан тураллар. Уонна кэлэ сылдьыбыт маастардар даже талах олордон бардылар, талах олордуута кыттыспыттара да. Уонна оттон ити выпускниктарбыт эмиэ бэйэлэрэ санаалара кэлэн ыскамыайкалары бэлэхтииллэр. Кэҥээн иһиэҕэ. Аха, уонна оттон оскуолабыт таһыгар сахалыы эйгэ тэрилиннэ ди. 2 мөлүйүөн 700 тыһыынчалаах граҥҥа эбии харчы көрүллэн, барыта 3 мөлүйүөнтэн тахса сууммаҕа үлэ тэриллэн, бырайыагы олоххо киллэрии хас да хайысханан барар. Амма Аччыгыйа олорбут хоптолооҕун ойуутун Николай Огонеров тутуутунан-хабыытынан суруйааччы бүүһүгэр фон оҥорон сэргэхсиппиттэр. Маны тэҥэ балаҕан сыана оҥорбуттар барытын иилии күрүөлээбиттэр. Үлэһиттэр аны саас өссө биир арт-эбийиэк кэлэрин күүтэллэр. Книга Мординова диэн оҥоһуллуохтаах улахан эмиэ аныгылыы арт-эбийиэк диэн. Ол буллаҕына ис хоһооно үчүгэй баайдык чопчуланан сиһилии оҥоһуллан турар. Оннуттан анаһаас кэлэн туруоҕа диэн оттон эрэнэбит. Сибэкки, от-мас олордуута барыахтаах. Биһиэхэ күүс-көмө буолар карьербыт биһиэхэ уотун күүһүн оҥоруохтаах. Оскуола ини-бии Мординовтар олохторун холобуругар иитии-үөрэтии эйгэтин тэрийэн үлэлэппитэ уонтан тахса сыл буолбут. Үөрэнээччилэр аччыгый атастар, эрэллээх доҕоттор, Амма ыччата диэн саастарынан үс үктэли ааһаллар, Амма аччыгыйынан киэн туттар оскуолаларын оргуйар олоҕор буһаллар-хаталлар. Оскуолабыт Амма Аччыгыйын аатын сүгэр буолан сыллата кини төрөөбүт күнүгэр тохсунньу ыйга сыллата ыытыллаллар. Кылаас чаастара, төгүрүк остуоллар. Ол иһин оттон оҕолорбут балай даҕаны билэллэр диэхпин баҕарабын уонна өссө даҕаны дириҥэтэн билсэн иһиэхтэрэ буоллаҕа дии. Быйылгы үөрэх дьылыгар Мин сааскы кэмим бырайыак чэрчитинэн саха төрүт оонньууларыгар күрэхтэһии, фольклор фестивала, научнай ааҕыылар ыытыллыахтара. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.